Ami khan atma te ekelogote awaz ulai kena prarthana kuribo de. Prarthana kuribo de. Asha. To, loi lobi de. Loi lobi de. Aji bandi kena thaka khuli jai ase de. Yesu. Asha. Yes, let it overflow, let it overflow. Yes, let it overflow, let it overflow. Passion in my heart, God, let it overflow. Let it overflow. Stir up, stir up, stir up, stir up. Come on. Atma te sob manu prarthana kuribo de. Atma te prarthana kuribo de. Moi Ishwar laga bacha ase. Moi Ishwar laga bacha ase. Moi laga dushman ami ki bhoi ase. Ya Baba. Come on, declare. Declare, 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 declare. Passion in my heart, God, let it overflow. Let it overflow. Passion in my heart, God, let it overflow. Let it overflow. Yes, Lord. We want to say thank you, Lord. Passion in my heart, God, let it overflow. Let it overflow. Let it rise, let it rise. Holy fire burn inside. Let it rise, let it rise. Oh, for Jesus. Let it rise, let it rise. Holy fire burn inside. Let it rise, let it rise. Praise the Lord. Come on, believers, lift up your hands and say, "Praise the Lord. Hallelujah." Come on, declare louder. Today we are going to win the battle. Praise the Lord. Hallelujah. Are you ready? How many of you are ready? Can I see your hands? Pahar manu khan bi kineka? Ami tu sai ase de. Moi tu pahar bali khan sa manu ase de moi. Hoi, maiki ghor bhitor rakhi na pahar te dusra maiki sa ase koa bi nohoi de to. Moi tu enika manu bi ase. Manu khan prodigal son, pahar te hara laga tu bhabna kore hoile bi moi tu ghor te thaki kena hara manu tu bi moi bhabna kore de. Are you ready? Let's do one thing today. Online te sa manu khan karne pratna kuribo. Are you ready? Excited? Bishi manu, "Pastor, pray for my brother. Pray for my father. Pray for my mother. Pastor, pray for me. Moi thyroid la cancer ase." Chukri, sabi tu. Kunba chukra khan, "Moi etu laga problem ase, moi laga financial breakthrough karne pratna kuribi," koi. And brothers, sisters, ami khan aji apuni khan logote join kuribole mon ase. Shall we lift up our holy hands, church? Yate ami khan bishi manu, apuni khan nimite, apuni la parivar nimite hath uthai di ase dei. Ketia pavitra manu khan hath uthai, ami khan alag hoi jai jai dei. Etu ashish tu receive kuribole ase dei. Ami khan awaz ulai kena, tai khan jiban number te ami khan pratna kuribo dei. Hallelujah. In the name of Jesus, we decree and declare victory, healing, breakthrough in the name of Jesus. Blessing upon blessing, glory to glory, from faith to faith, from favor to favor. Let the glory of God touch you. May the mighty Spirit of God touch you today and release the power of God over your life, that you may grow healthier and healthier, that you may receive the healing upon healing for the glory of God. Lord, we declare for your glory. Lord, we declare for your glory. Blessing upon your people, Lord. Believe kura manu khan receive kuri ase de. Believe kura manu khan receive kuri ase de. Aji believe kuribi aru receive kuribi. Tumi ki karne believe kurise? Hosa bi tumi mon sob pra believe kurise koile to, itu apuni laga hoi jai jai ase de. Ishwar tumi laga jiban parivar te kam kura shuru hoi jabo de. Praise the Lord. We magnify the name of the Lord. We magnify the name of the Lord. Lord, we bless your name. In Jesus' name, with thanksgiving, we pray. Amen. Praise the Lord. Moi aji ami khan logote kotha kobole mon ja to, battle is won. Ami khan laga larai tu jitise. Can you say amen to that? Moi gana ekta likhi thakise. No more battle to be lost. Etia ami khan la jiban te ekta larai bi haribole laga chance nai. Praise the Lord. Hallelujah. Hoile bi ami khan ki larai hari ase? There are no more battle to be lost. There are no more battle to be lost. Because Jesus, the Lord of hosts, is on our side. Amen. Ami khan kuntu etia battle jai ase, hosa tu etu jiti kena ase etu. Hoile ami khan kile nijite? Sawal tu etu ase. Ami khan aji kiman larai, kunba manu yate cancer laga bimar pra larai kuri ase bola, etu tumi haribole laga larai nohoi de etu. Already jiti kena ase. Hoile bi kenika jita laga banner tu, victorious banner tu uthabole paribo? Aji ami khan utu secret learn kuribo. Are you ready? Kunba relationship laga larai chuli ase, kile hari ja nishina, aji ami khan janibo. Aru janibo, ekta larai bi tumi laga jiban te, moi laga jiban te haribole laga Ishwar te plan te nai. Ishwar laga plan te ami khan jai ase, aru Ishwar laga plan tu ketiaba bi loksan nohoi. Osor manu khan ke prophesy kuri dibi. Ishwar laga plan te ek din bi victory nohoa laga nai kobi. Can you say amen to that? Etu manu ke sabi. 17 years Ishwar ke seva kuri kena jai ase. Ami laga jiban te moi fail hoi jai ase koa laga din nai de. Ishwar jane kena. Moi ki kuri sab ashish hoi jai jai. Kele ami eku nokore, moi Ishwar pra kuribi nokoa laga. Buji paise na pa nai? Aru moi kitia moi la sati yate bohi kena ase. Moi takhan ke hudi thaki, moi Jisu pra kuribi kurna lui kena ja laga te ek din bi failure hoi kena ase na nai koi. Takhan nai koi tu. Right, buddy? I've asked you that many times. Takhan nai koi tu. Kele? Ami eku nokore tu Ishwar pra kuribi nokoa laga. Tai kuribi koise koile tu moi kuri jai jai. Aji ami khan utu secret tu learn kuribo lage. Usor manu khan ki kobe? Are you excited to learn the secret? Come on. Kunba manu tu enia bohi kena, ulu nishina. Buji paise na nai? Abe, abe, abe. Usor manu khan ki kobi? Are you excited? Oh, nijor mota maiki bole, "Oh baby, I'm excited," koi dibi. Pastor khan tu kobole napara hoi jai ase. Pastor khan para lui kena kobo lage tu etu tu. Are you ready? Number one, hold on what God says to you. Hold on to what God says to you. Ishwar para tumi ki koi ase, tate dhori lobe. Amen. Kunba manu yate ahi kena thakibo. Pandit logote jai kena pandit pra morning morning te thanda pani winter te kusu koribo koise. Upai nai, kusu kora manu bi thakibo pare de ki jane. Pandit la kotha mani kena. Summer te bi kusu nokora manu ase, pandit pra kora karne winter te bi kusu kora shuru hoi jaise. Bahut nainsafi hai ye. Ishwar ketiaba bi misa kobole paribo na naparibo? Olop jor para jawab dibi. Ishwar misa kobole paribo na naparibo? Etu karne he, Ishwar para ki koi, tate biswas koribi. Hazar manu laga mukh ahi kena kobo. Tai khan pra koa nohona agote, tai khan laga jiban te bi kiman failure hoi kena ase, utu first sai lobi. Utu ketia sabo, tumi bharosa kuribole mon najabo. Aru Ishwar pra tumi khan laga te, tumi khan laga jiban te ekta kotha koise, tate ekbar huni loi lobi. Aru Ishwar ke sai lobi. Tai kenika mighty faithful thakise. Ek din bi tai misa koa laga, ek din bi tai koi kena nokora laga, apuni khan nedikhibo. Tai laga kotha te bharosa kuribole worthy ase. Hallelujah. Praise the Lord. Etu karne aji Ishwar pra ami khan ki ki koi ase, bhal pra ekbar hunibo. Verse, Joshua chapter 1, verse 3. Here we go. Ishwar pra koa te hold on kuribole nimite ki lagi? Nai. Joshua chapter 1 verse 3, moi enika puri ase. "I will give you every place where you set your foot." Sabi to? Apuni ting rakha jaga te, ekta ting kadam age jabo, tate apuni rakhi gole to, every time, apuni hodai samai te ting ekta jai kena, utu mati te tumi la ting lagi ase gole to, utu jaga to tumi ke dibo koi. Moi Moses ke promise kora nishina tumi ke dibo. Aji ami khan bishi manu nijor bhai karne pratna kuri ase bola, nijor ama baba karne pratna kuri ase bola, nijor bacha khan karne pratna kuri ase bola. Hey, kheti ekta to ek din te khatam nohoi de. Ekbar jabo, katibo, katibo, aji khatam hua nai. Kali bi jai kena katibo, katibo. Aru ami khan advance kuribole ulai jai jai de. Pratna ekta pra he jibon pura tu change nohobo pare de. Ekbar jabo, pratna kuribo. Monday te fasting kurise, etia nohoi. Tuesday te jai kena aru kata shuru kuri jaise. Pratna kuru shuru hoi jaise. Ekta kadam, ekta kadam tumi age ja to, Ishwar tumi ke utu territory di di kena jai ase. Praise the Lord. Sati khan kobi, moi aji jita noha nishina, hoile bi jiti kena jai ase. Kobi to? I'm so sorry, kunba tu daat kamuri ase na? Aji jita noha nishina, hoile bi ekta ekta fasting jai ase naki? Disappoint nokoribi. Mon dukh nohobi, apuni fasting kuri ase naki? Hey, mon dukh nohobi, 21 days karne dise, 19 days tak te bi eku hua nai naki? Mon dukh nokoribi. Tumi ekta kadam age jabo, ekta kadam age jabo, Ishwar di, di, di kena jabole ase. Praise the Lord. Tumi moi la bacha tu naharibo koise koile tu naharibo. Sabi to. Moi laga brother ke Ishwar ekbar hoile bi tai ke test kuribole nimite moka dibole nimite pratna kuri dibi koise koise. Pai jai jabo de. Pai jai jabo. Kele Ishwar koise, tumi ekta kadam age jai ase. Bhoi nokoribi, jabi. Lengera hoi ja nishina naki, paralyze hoi ja nishina naki, cancer tu bishi aru spread hua nishina naki, ekta kadam age jabi. Ekta kadam age jabi vishwas te. Ketiaba ek din tumi laga testimony ahi jabole ase. Cancer hatai dia laga Ishwar laga testimony jabole ase. Praise the Lord. Hallelujah. Ami khan aji ekta ekta kadam age jabo lage de. Osor manu khan ki kobi? Mon han naharibi, ekta kadam age jabi kobi. Verse 4, verse 4. Nai, kunba manu, etu manu bishi chilai koile to apuni galti jaga te ase de ase. Kile mane moi chilabole nimite tayar hoi kena ase. Osor manu khan ki kobi? Tai chilabole ase koise kobi. Praise the Lord. Hallelujah. Tumi laga ignorant atma pra moi ke rukhabole naparibo ase. Kunba jodi ignorant laga atma pra bohi ase koise koile to. Kile, I am here to set you free as well in the name of Jesus. Praise the Lord. Your territory will extend. Osor manu khan ki kobi? Apuni la territory extend kuribole Ishwar la bhabna ase kobi. Kunba manu yate bohi kena thakibo, moi business kuribole mon jai. Ek din moi bi taka manu banabole mon jai. Hey, bhal khobor ekta kobo. Apuni rich hobole mon jai naki? Utu pra bi bishi wala tumi ke rich banai dibole mon ase Ishwar. Apuni taka manu banai jabole mon ase naki? Utu pra bi bishi wala rakhi dibole mon jai. Apuni mota bhal ekta logot shadi kuribole mon jai naki? Utu pra bhal wala mota ekta logot Ishwar shadi kuri dibole mon ase. Tumi karne, ami karne, Ishwar laga bhabna dangor ase. Can you say amen to that? Kunba manu dhanyabad dibi. Thank you, Lord. Jawan chokra khan, kile dhanyabad nide? Papa khan shadi hua manu khan he, "Thank you, Lord," koi ase to. Come on, say it. Shadi nohua manu khan, "Thank you, Lord." Praise the Lord. Hallelujah. Judge nokoribi koise, ki jane, papa bi, taila bacha karne maiki bhal ekta claim kuri ase, pai to. Amen. May the Lord bless you. Yate koise, the territory will extend from the desert to Lebanon. Sabi to? And from the great river, the Euphrates, in the Hittite country to the Mediterranean Sea in the west. Iman territory increase kurse, kun ase etu manu khan? Kun manu khan ki call kuri ase? Kun manu khan logote kotha koi ase? Nijor thakibole jaga nathaki kena rasta te ja manu khan ki koi ase de? Praise the Lord. Egypt pra ulai ase. Najane Ishwar pra tate jaga dibo koi vishwas pra ahi jai jai ase. Ekta kadam, ekta kadam Joshua tumi ting rakha jaga te. Utu territory moi tumi khan ke dibole ase de. Jabi. Mati bare ekta bi nathaka manu tu. country pai jabole ase ho. And this is a prophetic promise. And prophetically, I'm declaring over your life. May it be your portion today. May it be your portion. Lord, I receive it, my portion. Your promise will come to pass. Lord, I receive it as I believe it. In Jesus' name. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ishwar laga bhabna dangor ase de. Verse 5. Verse 5. Here we go. No one would be able to stand against you all the day of your life. Kon bi tumi laga against te khara kore bole na paribo koi. All the days of your life, tumi laga jiban pura hoi kena, kon bi tumi laga against te khara kore bole na paribo koi. Aru na tate list dia toh Satan bi ahi ase. Tumi laga jiban opor te khara kore bole na para laga. To aji cancer hoi kena ase naki? Bhoi lagi ase naki? Ishwar para koa laga hosa te wapas sabi na. Tai koise, tumi ke kon bi against kori bole na paribo. Can you say amen to that? We know it. Ami khan Romans chapter 8 verse 30, 31, ami khan puri kena chaise. If God is for us, who can be against us? Cancer para against kori bole paribo? Diabetes para against kori bole paribo? No, no one. No one will be able to stand against you. And this is the truth. Hold on to it. Hold on to it. Aji kunba bimar dukh para bandi ase naki? 6 years bimar hoise, 12 years kunja ase naki? Nothing will be able to hold you back. Tumi ke rukha laga aru janam hua nai ho. Kele, dangor Ishwar, jita para Ishwar, zamin asman bana Ishwar, tumi logote ase. Can you say amen to that? Tell your neighbor, dangor Ishwar tumi logote ase kobi to. Amen. Etu karne he, bhabna hara samai te, hope hara samai te, ekko ni dikhi ase naki, dangor pratna kora shuru koribi. I got a big God. I got a big daddy who cares for me. Praise the Lord. He owns the universe. Na? Sab kuch to tai own kuri kena ase, tai hi malik ase. Declare over your life. Can you say amen to that? Ami khan crusade Nagarjan te shuru hobo thakise. Moi ke sapna te ahi kena cancer laga injection marise, cancer laga bimar kusibole nimite Satan para injection maribole ase. Fight kuri kena to etu manu to jai jaise. Hoile bi utu oha pasat te moi yate dukh pai jai thake. Satan para moi ke remind kore. Cancer laga atma kusi ja laga dikha tu. Hoile bi all the more moi gana gai thake to. Praise the Lord. Aji bi purana gana ekta moi poila likha laga etu scream kurina gai ase. You went to the cross and you changed my destiny. You went to the grave and you buried the dead forever. Ones who walk among the dead, made alive in your love. Ones who walk among the dead, made alive in your love. No spirit of cancer can stand against me. 1 John chapter 4 verse 4 te koi. Kuntu Ishwar tumi logote thaki ase na, utu Ishwar tu dunia te thaka para dangor wala ase koi ase ho. Satan para dangor wala ase koi. Ishwar para koa laga ase. Huni kena utu dhori kena larai kura shuru hoi jabi. Etu kuntu tumi larai kuri ase, etu haribole larai nohoi de. Already jiti kena ase. Ami la piche kobi to, ami laga larai to already jiti kena ase. Etu harabole bhoi nokoribi na. Jiti kena ase to. But the question is, are you holding on what God says? Verse 6. Verse 6. Be strong and courageous. Ketia Ishwar para dangor ekta kam kuribole nimite, ekta tai laga kam kuribole nimite kobo, it will require strength and courage. Bishi manu courage nathaka para, bishi talented ase hoile bi courage nathaka para stage te nahe to. Hoile kunba manu eni gana bi adha janise de, aru tune to hoile to, dusta tune gaise koisile to, nota to galti gai. Hoile bi to manu khan courage thaka para kena chinjak, chinjak kurna gana to gai dibo. Hoile kunba manu to kabi gabole manu khan iman talented to ena kabi kabi kena, "Na, na, moi to next Sunday gabo," kobo. Next Sunday to hoise, 2030 tak jai jabo etu. Courage nathaka para. Ami enika jiban dikhise de. Iman skill nai. Hoile bi mon dangor hobo. Eni kuri kena success ho ja moi dikhise de. Hoile bishi manu gifted, talented, knowledgeable bi ase. English koise koile toh F F na. Annishi akhoni olabole nimite passing hole passing a. Ekhone. Annishi. Sikamas. Bishi bhal English. Hoile bi akin najai. Lacking of courage and strength. Kintu Ishwar para tumi ki kam ekta dangor kuribole kobo na, mon dangor ho jabi. Larai tu Ishwar para larai kuribole ase to. Hoile bi tumi khara kuribo lage to. Etu karne I sing one song to the Lord. Lord, moi karne tumi khara kuri dibole ase koile to moi tumi karne khara kuri dibo. Praise the Lord. If you are going to stand for me, I will stand for you. Hoile bi utu dushman laga usor te, utu giant Goliath laga usor te tumi jai kena khara kuribo lage to, chutu bacha hoile bi. Ishwar la takot pra Goliath to morabole ase. Hoile bi, hey, King Saul to Ishwar laga khuta to dhuri kena nai to na, etu karne bhoi lagi ase to. Moi najane, hoile bi nervous hua samai te bishi pisab olai, aru etu raja la bi problem ase de etu. Sob manu ase etu. First, Ishwar kotha kobole ase koile to tin bar pisab kurai kena stage te uthi to. Apni khan jane na etu? Aru etia kuri kena ase, alo, kiman baje nishina ase. Aru ekbar pisab kuri nai bo. Courage nathaka para ase etu. Are you here? Tell to your neighbor. Neighbor khan ke koi dibi, "Be strong and be courageous. Because you will lead the people to inherit the land I swear to your ancestor to give to them." Kiman jun yate ahi kena bohi kena ase. Tumi mon harai kena thakibo pare. Etu khan, etu nation dangor ke keneka larai kuribo koina bhabna kuri kena thakibo pare. Ami laga paribar tu keneka hobo koina bhabna kuri thakibo pare. Tumi tu Ishwar para, tumi laga family lead kuribo nimite chuna ase re. You are the David in your family. You are the Lydia in your family. Praise the Lord. Be strong, my sisters. Be strong, my brothers. Tumi ke chunise ho. Tumi ke Ishwar ke bharosa rakhibole deri hoi ase naki? Paribar changa hobole nimite deri hoi jai jabo de. Can you say amen to that? Ishwar para tumi ke chunise de. Manu ke lead kuribole nimite chunise de. Say, "Thank you, Lord, for choosing me." Amen. Yate moi 7 puri di ase. Be strong and very courageous. Sabi to? 6 te bi be strong koi ase, aru 7 te bi koi ase. Etu laga chapter te char bar nishina koi kena ase ho. Mon dangor bi de. Mon dangor bi kile etu jaga tu mon dangor hobole ase ho. Well fortified city Jericho confront hobole ase ho tai khan. Mon dangor nohobole nohobo etu tu. Ishwar para larai tu jiti di kena ase. Already jiti di kena ase. Hoile bi tate mon dangor kena jabole laga ekta dorkar ase ho. Yate injection chemo tu marile he cancer tu bhal hobo nishina bhabna kuribo. Mon dangor hoi kena prayer home te ahibi na. Mon dangor hoi kena fasting kuribi na. Mon dangor hoi kena pratna ABC laga tu shuru kuribi na. Hallelujah. Ek din pratna laga XYZ tu ahi jabo to. Praise the Lord. Mon dangor hobi de. Mon dangor hobi de. Ami la jiban te bi mon dangor bishi dorkar laga thakishe de. Mon dangor hobi. Ekbar sathi khan ke aru kobi na. Morom thaki na, takut thaki na prophesy kuribi. Be strong and be very courageous. Come on. Amen. To ki kora lage? Verse 8 te koi ase. Verse 7 continue first puri dibo moi. Be strong and very courageous. Be very careful to obey all the law my servant Moses gave you. Be very careful. Bishi hushiar kuribi. Moses para tumi ke ki kanun di dise, ki Ishwar kotha di dise, etu follow kuribole nimite bishi hushiar kuribi koi. Aji larai ekta bishi harabole mon nathakile, larai sob jitibole mon jale, Ishwar kotha te ki koi ase, etu ekta ekta mani kena jabi. Can you say amen to that? Praise the Lord. Ishwar kotha manibo na namanibo? Ami khan Naga manu la belief system buji pabole mon ase na nai? Buji pabole mon ase na nai? Moi easy pra, easiest way pra moi apuni khan ke bujai dibo. Naga manu tu enika Naga manu ase. Apple tree tu lagabole mon nai aru apple khabole mon jai. Hallelujah. Fasting koribole mon nai. Khutni chirai kena pratna koribole mon nai. Mori bole mon nai mangso tole to. Hoile bi, Jesus pra koa to, "Ei, ketia ekta seed to, grain of seed to, ketia giri kena mora nai koile to, ekta hi thaki jabo koi to. Hoile bi ekta to ketia kutni jurai kena mori jai jabo, utu seed pra aro bishi seed bear kori bole paribo koi to." Hoile bi, ghas to laga bole mon nai, Derek. "Lord, moi basket kali dhuri kena ase. Yate porta kori dibi, porta nohoi, tapar khai jabo etu." Sabi, do not turn from it to the right or left. Yate Musalman laga Brahmin logot bi, Musalman laga imam logot bi najabi, aru yate Brahmin logot bi najabi, Jadu Mantu khan logot bi najabi, yate tate najabi koa to. Naga manu ase, Christian ase koi, pujari khan logot te jai. Pujari khan pra dia laga prasad tak bi kha to curse ase koi to Bible te. Aru yate tabis poki kena birabo. Pastor Lami thik ase, manu khan ke sikha bole. Tai nishina hobole kobole napare moi. Tai Mon district te tak jaga phale jaise. Tabis te chawal dali kena ase, etu karne chawal poki kena biraise koile changai hobo koile to ekta ekta bosta poki kena birabi na koise. Kele chawal poki ase koile to moi healing hobole nimite. Why should we burden ourselves and attract the demons? Jadu Mantu laga to Satan laga kam ase etu. Apuni khan jane na najane? Tate ami khan najabo lage de. Ishwar kotha te sita jabo de. Yate koa to, that you may be successful whatever you do. Successful mani kena winner hobole, champion hobole, apuni ke jita dibole nimite. Success hobole nimite, yate tate najabi, ki Ishwar kotha koi, tate sita jabi koi ho. Aru verse 8 tu etu ase. Don't let the word of God depart from your mouth. Ishwar kotha to apuni laga mukh pa dur hobole nidibi, but meditate on it day and night. Rati din Ishwar kotha to bhabna kori kena, aru be very careful to walk in it. How it is written. Kenika likhi kena ase, tate thaki bole koshish koribi koi ho. Bhal manu hobi koile bhal manu hobi. Pratna koribi koi na ki, pratna koribi. Manu khan ke morom koribi koi, manu khan ke morom koribi. Apuni la jiban tu share koribi koi, share koribi. Generously dibi koi, generously dibi. Apuni kenika likhi na ase, enika thakibi koi ho. Aru hey, you will make your way prosperous. Tumi nijor na, tumi laga jiban laga rasta tu banai kena jabo. Kenika? I chose to be friend with these people. That's my choice. Tai khan logote hoisile ashish share kore. Sabi to? Pratna madad pai jai, sabi to? Revelation, prophetic ahi jai. Sabi to? Apuni nijor rasta banai bole ase de. The word of God says so. Aru ki hoise? And then you shall have good success. Tumi la jiban te good success ahibole mon chale, bhal success ahibole mon chale, Ishwar kotha apuni la jiban te rakhibi. Etu karne aji ghor jai kena, Dharmendra laga bi kotha nokobi, Shah Rukh Khan laga bi kotha nokobi, Ishwar laga kotha koa shuru koribi. Amen. Kardashian laga na, Kardashian laga na, ki ase? Kotha nokobi. Ishwar laga kotha para tumi khan la jiban parivar loi jabi. Ami laga pratna tumi khan la upor te rakhi di ase de. Praise the Lord. Number 2, your enemy is afraid of you. Ha ha. Ha ha. Aru apuni bishi bhoi lagi kena bohi ase enemy ke. Your enemy is afraid of you. One truth, ekta hosai to ase, tumi tu Ishwar laga bacha ase de. Moi ekta example kobo. Ami laga mai laga cousin ekta ase. Takan la tu bacha ekta ase, chukri ekta. Class 3 na 4 ase. Aru takan la ghor te thaka duijon manu ase. Etu chutu wala pra ekta mati shukulu to pat ke ahi kena report koribo to. Tai pra dangor wala ase de etu. Hoile bi malik ase de etu. Tumi tu malik laga bacha ase ho. Tumi aji malik laga bacha hua nai na ki? Aji nokor nishina phui khai jai jabo de. Tumi ketia tumi malik laga bacha ase koina tumi janibo, tumi logote ekta confident ahi jabo. Refrigerator to sham kolibo. Mama, kun karise moi laga na? Complain korise. Kile, you are the owner. Hoile bi, ghor te thaka manu khan to ki hoise ase? Malik khan iman dangor dangor mangso dali kena khai ase, tai dali dia nai. Awaz nolai kena khabo to. Kile takan logote aukat nai to etu. You are a sons and daughter of a Most High God. Aru na, utu tumi jane shikole to, I am a child of God, utu ketia janibo na? Satan tumi ke chubole bhoi ase ho. Moi tu example bishi joi thake. Ami khan laga context te tu bishi mili tu karne. Underground la bacha ase koile toh, nuchibi de etu, underground la bacha ase. Kele, chuise koile toh, pi pra ahi kena kata nishina katibo toh, pitibo toh. Hoi na nohoi? Tu Satan pra jane tu tumi Ishwar laga bacha ase koina. He is terrified. Etu karne chukli mari kena tumi ke basabole koshish kore toh. Etu karne narola toh ahi kena tumi laga biya kotha koi di toh na. Aru tumi tate biya pai jai kena, moi toh sabole bi mon nai. Narola logot te thaka poison toh tumi logot te lagi jai jai, siro sabi toh. Satan toh enekai kam koribo toh. Tumi laga baba ke chulabo, tumi laga ama ke chulabo, tumi laga darling toh bi marling no jabo. Know this one, this truth. Your enemy is afraid of you. Joshua chapter 2 verse 9. Joshua chapter 2 verse 9. Tumi ke cancer dali di kena tai bishi bhoi lagi kena boi ase de. Kise bishi mar khabole ase toh. Ishwar powerful manu khan ke log pai kena. Etu ketai dia samai te bishi punish kuribole ase toh, torment kuribole ase toh. Tai bishi bhoi di ase de. Osor manu khan ke kobi. Tumi pra bhoi wala pra bishi wala Satan toh bhoi lagi ase kobi. Apuni bi smart hoi jabo, iman lamba lamba koi thakile dei. And say to them, "I know that the Lord has given you this land, and that a great fear of you has fallen on us, so that all who live in this country are melting in fear because of you." Rahab pra duita spies pra manu aha duijon ke koi ase, "Kenika tumi laga Ishwar pra Red Sea sukai di dishe, Jordan sukai di dishe, etu ami khan hunishe. Duita raja laga taikhan la jiban kenika tumi khan pra ki kurishe, utu nation ke ki ki kurishe, etu huni kena ami khan bhoi pra melt hoi jai ase." Summer te ice cream melt hua nishina koi ase, melting mane. Kenika hobo na? Hope hari jai jai. Ama ekta aji bi ahi kena thakibo pare. Tai testimony dise. Porson din nishina na kali dise, moi pahorise. Tai koise, "Iman Ishwar pra ashish kuri dise, hoile bi Ishwar yad nokori kena thaki kena jaise. Achanak last year mota morisile. Hope sob hari jai jaise," koi. Etia hi puri hoi jaise, Ishwar ke bisari ase. Kile tai hi ami khan laga hope hoi jai jaise. Praise the Lord. Deri nokoribi de. Jawan chukra chukri khan, etu chukra tu na. Chukra samai pra Ishwar ke bharosa kurina aise de. Ishwar ke fees tak tira bole nimite moi Ishwar ke bharosa kurise de. Ama baba ke 1 toka bi manga nai de. College fees dibole nimite. Aru sabi hai. Sob tirai di dise de moi laga Ishwar pra. Ami vishwas ase. Tumi khan la bi tira bole ase de. Praise the Lord. Do you believe today? Aji moi laga maksad tu etu ase. Kunba manu mon dangor hobole laga he ase de. Aji moi janai ase koa laga kobole aha nohoi de. Aji etu Bible verse ete likhi na ase, aru moi jani na olai kena di ase, etu laga nohoi de. Aji moi la maksad tu ase, kunba manu larai laga in front, battle in front te khara kuri kena, moi Ishwar laga bacha ase, tumi kon ase koina David pra huda nishina, hudibole nimite, mon dangor kuribole nimite, moi aji khara kuri ase de. Praise the Lord. May the desire of the Lord be fulfilled over our life today. In Jesus' name. Amen. Dushman khan tu kapi ase o. Aru yate spy kunba ja manu dole to hoise. Kapra bi batai kena tai khan tu chai na ase, ami khan jabole naparibo. Aru tate dushman khan tu kapi ase, Israel manu laga testimony huni kena. Kenika Ishwar pra sea khan part kuri dise, etu kahani huni kena. Aji apuni la testimony kuntu ase, purana laga testimony? 2016 te tumi changai hoise, ase naki? Tumi la dushman pra jane. Kenika miraculously tumi ke changai kurise. Utu taku taka laga Ishwar, tumi logot te taka tu Ishwar taka tu Satan pra jane. Aji kapi ase, aji laga larai te, tai purana laga kahani yad ahi ase de. Kenika purana samana te, kenika purana samai te, kenika jua sal te, Ishwar tumi laga parivar chutkara dise, healing dise, aji tai yad ase de. Tumi pahori jai ase naki? Yad kuribole koshish kuribi. Dushman tu bhal para yad kuri ase de. Kenika Ishwar para tumi karne sea part kuri dise. Kenika tumi ke healing ani dise. Satan tu yad kuri ase. Aru kapi ase. Etu sal bi moi harai jabo naki? Harai jabo nohoi. Satan hari jaise tumi. Praise the Lord. Hallelujah. Mon dangor hobi de. Khali mon dangor hobi. Tumi larai kuribole nohoi. Legions of angel tumi la jiban opor te ahi kena kam kuribole ase de. The Lord is gonna work. Amen. Usor khan ke olop helai kena kobi. Mon dangor hobi kobi. Bahar khan tu bishi bhal manu khan nishina ase oh. Disturb nokoribo, eni chari dibi. Ekbar kobo, hilai kena kobo, mon dangor hobi. Tumi laga dushman tumi ke bhoi lage ase. Kele tumi laga Ishwar tumi logote ase. Amen. Dushman jani ase de. Tumi laga Ishwar tu zamin asman bana laga Ishwar ase koina. Dushman pra jane de. Ek din tai bi utu mighty God ki serve kuri ase koina tumi la dushman pra jane de. Aru kiman tai logote thakina ase. Tumi laga dushman pra jane de. Praise the Lord. Hallelujah. Huh? Moi kenika thakibo? Sati khan sab chup, chup, chup thakibi. Bharosa kuribi. He will make a way. Bible records, nodi tu bhag ho jaise, water tu heap up, enika heap ho jaise. Aru sukha jaga te jaise koyo. Aru kenika likhise jane Bible tu? Sab manu jaga khotom hoise koa nai de. When all the nation passed the dry ground. Hey, tinjon jai kena, "Mister Tia, moi la piche bide, MC tui la sobi de," koina tinjon. Par kura nohoi. Par kura nohoi. Bacha khan ase, utu khan pukhi kena jai ase to. Sukha jaga te jaise oh. That's your God. That's your God. Ami khan second hand nohoi de, Ishwar karne. We are his child. We are his children. Can you say amen to that? Mon dangor jabi kunba manu ase. Tumi laga dunia laga ama baba ekta thakibo pare. Tai khan noha samai pra Ishwar tumi ke jane de. Mon dangor ho jabi de. Praise the Lord. The battle is already won. Your enemy is afraid of you. Tumi la dushman tumi ke bhoi lagi ase de. Aji pra bhoi na lagibi. Rati te pisap kuribole ja samai te utu mingku gas tu tin bar tu olai kena kaise. Hati nishina dikhibo. Hole bi kobi, "Aya, moi la mingku gas tu hati nishina dikhi ase. Bhal hati ase. Taki tabi tati kurna chari dibi." Because there's none in this world. Tumi ke para laga kile tumi Ishwar laga takot thaka para. Ishwar laga atma. Pat ki moi tu kuribo. Kole mara nishina. Pavitra atma tu Ishwar ase koi. Acts chapter 3, I mean, Acts chapter 5, verse 3, 4, kile poribo. Holy Spirit is God. Utu Holy Spirit tumi logote thaki ase no? That's why the enemy is afraid. Luke chapter 1, verse 35, te kile sale, the highest power will come and overshadow you. Highest power. Itu dunia te highest power, the Holy Spirit is over your life. Praise the Lord. 1 Corinthians chapter 2, verse 10, te kile koi, He's all-knowing God. Sob jana laga, sob jana laga Ishwar ase. Utu Ishwar tu tumi logote ase ho. Praise the Lord. Psalms 139, I mean, kile 7 to 10 poribo. He's everywhere. Moi norok te jai kena bisna banai kena tate boile bi tumi tate ase. Samandar te jai kena tate jai bi tate tumi ase. Sorgo opor te, heaven opor te jale bi tumi tate ase. Holy Spirit sob jaga te thaka laga. Omnipresent God is with you. Praise the Lord. Hebrews chapter 12, verse 28 to 9. Ami khan kitia poribo? We are receiving a kingdom that cannot be shaken. Therefore, let us have grace. Let us be thankful. Kitiaba bi hilibole napara laga kingdom ami khan receive kuri ase koi ase lo. And he is our consuming fire. Chulai kena rakh banai dia laga Ishwar laga atma tumi logote ase lo aji. Tumi logote ase. Tumi logote ase. Satan pra utu bikiri kurina nakhabi. Esau pra tai laga male, tai laga bowl of meal pra tai laga birthright bikiri kurise. Aji tumi olop kakua thaka pra utu bikiri kurina nakhabi. Sob manu eneka ekbar kuribo, chalo, chalo. Satan ekta mula pra bikiri nokoribi kobi. Moi sob pra king kura tu etu ase. Maiki khan majo te talab taste khai kena pan iman dali na. Etu future laga dikhai ase pan yate enya wala tu. Future te moi cancer hobo. Enya kurna. Ami khan la college te ekta bishi sundor maiki ekta. Aru chukri ase de etu de. Tai tu bi ene bi height tu bishi lamba ase de. Aru skirt tu iman pinde, tai laga ting tu apuni khan etu simul alu, puka alu tu jane na najane? Chamra hole puka ho jai na. Tai la ting tu ene ase de. Ene abo college gate te ahi kena, "Good morning," koise, moi ki good morning jawab dibole nimite. Sunta ase na nai? And that's you. Konba manu chuti enia chu kori ase koile. Aro gentleman hoi kena, eman tough ahibo de, aro moi king kura to ase. Tough ene abo. Bhal ase na nai? Etu para Ishwar laga rights to bikiri kori na nakabi. Ishwar tumi ke dia to bishi asurit ase ho. Tumi etu dunia laga malik ase ho. You are the owner of the earth. Etu karne chukri khan nai, apuni laga bhabna lipstick kini bole napari kona mon dukh hoina naboibi. Chukra khan, ama baba ke bishi pressure dise, Hong Kong market te duplicate ahi kena takhan Nike shoe to kini bole para nai, chinta nokoribi. Hoito, Naga manu style kore to maximum to copy para he style kori bole pare to. Copy pindi kena. Etu karne nipinda he bhal ase. Aji ami khan copycat hobole koshish kori ase to. Sabi to. Eman Naga tribe, Ishwar, Naga. Hui, hui, banase, sarangya, sarangya. Korea hobole koshish nokoribi. Tumi Naga hi jonam paise. Hakile bi tumi Naga nishina hobole ase. Mora samaj bi Naga hi more bole ase. Korean hobole koshish kora samaj tumi Morian hoi ja to ne dekhe. Do not sell away your rights. Fashion karne bi sab nokoribi. Pratna bishi koribi. Your enemy is afraid of you. Know that. Ami khan verse 10 te puribo. Moi puri di ase dei. We have heard how the Lord dried up the water, the Red Sea, for you when you came out of Egypt, and what you did to Sihon and Og, the two kings of the Amorites east of the Jordan, whom you completely destroy. Tumi laga jiban te Ishwar kori kena aha laga testimony dushman bishi bhal para yaad ase de. Apuni pahorise bola. 2012 te tumi la family kinika Ishwar para bachai kena aise. 13 te kinika, aru pandemic samai te 2019, 2020. Tumi laga parivar te kiman miracle para Ishwar para kori kena aise. 2022 to apuni pahori kena ase naki? Your enemy remembers it, my brothers and sisters. And they are afraid. They are afraid. Bhoi lagi kena tumi ke attack kori ase ho. Tumi ke bhoi lagi kena kapi kapi ase ho. Bible records says, utu para aki puri shikole na, Jericho te ekjon bi kusa nai, aru ekjon bi ola nai koi to sob to pon kori na bhoi para. Tumi la dushman iman hushiar kori na bhoi lagi ase ho. Are you here? Verse 11. When we heard of it, our heart melted in fear, and everyone's courage fell because of you. The Lord your God is God of heaven above and on the earth below. Ketia ami khan utu hunise, ami khan tu melt hoi jai jaise ho. Sabi to, aru sob manu laga courage tu fail hoi jaise. Moi nachabo. Israel manu sob tu fail hoi jaise to. Ketia Goliath ke face hobo koisile, raja bi 10 para nola hoi jai jaise. Takhan la courage kom bi thaka nai to, hoile bi David, the little young boy, ahi kena tai courage para khara korise to. Dushman yate sob para courageous wala tu bi courage nathaka, everyone koise to thabe to. And everyone's courage fell because of you. Tumi aji pratna kuri dia ahi kena ase de. Pastors khan laga anointing, counselors khan laga anointing receive kuri ase. Tumi America logote join kuri kena tumi aji Ishwar logote join kura nishina whole nation para bhoi kha shuru jabo to. Kile America to one of the most powerful nation in the entire world nishina ase to. Tu sabi to? Tumi aji Ishwar manu khan logote ahi kena join kura para Satan to utu jani kena apun la dushman utu jani kena kapi ase ho. Praise the Lord. Somebody tell your neighbor, your enemy is afraid of you. Sabi to? Tai khan laga courage to fail ho jai because of you, tumi karne. Tumi logote Ishwar kam kura to dikhi na Satan to mon chutu ho jai ase de. Ekjon manu brother ekta para ahi kena moi ke hudise. Brother, sabi to? Moi khan manu khan karne revelation mangi dibo aru Ishwar di de. Aru tai khan karne pratna kuribo, healing hoi jai jai. Manu khan karne kuri ase kua samai te toile to, ami khan to Ishwar para bishi chulabo. Hoile bi nijor laga jiban te Ishwar laga plan tu ki ase na, koina moi bhabna kuri thake koise. Are? Tumi pratna kura samai te manu changai pai jai, hoi koise. Tumi manu khan karne revelation manga samai te pai jai koise, hoi. Tumi laga purpose to ase to. Praise the Lord. Ami la jiban enika ase de. Enika ase de. Manu khan ki care kura ase kua samai te, moi he care kuribo na, dangor wala moi he kuribo ni ase kona jabo. Etu manu khan takot pai kena, tai khan he dangor wala moi ki care kuribo. Praise the Lord. Hallelujah. Our God is an amazing God. Sabi to, Pastor Wadi aro Pastor Awan yate bohi kena ase. Member sir ke first te terrace te anishe. Otu din tu kali dia nishina bi sir ke kotha bi koise de. Ishwar manu hoi kena kile enika kurna. Otu din tu moi madad kura nishina. Hoile bi ami khan aji children ministry, youth ministry effectively ja tu tai jun pra bigger portion loi kena ami khan ke madad kura karne ase de. Praise the Lord. Tu Ishwar la purpose tu nohoi. Aji moi kunba ke care kuribole paribo. Hoile ami khan nijor laga busy busy hua samai te giant ami khan ke khilabole manu khan tu inkar kuri kena rakhi de to. But don't do that. Don't do that. Can you say amen to that? Praise the Lord. Osor manu khan ke prophesy kuribi. Manu ke madad kura tu Ishwar laga purpose tumi la jiban te ase kobi to. Memory power ahi ase de. Poila tu jiba kamuri thaka, etia tu kobole pari ase. Praise the Lord, church. Number 3, consecrate yourself. Hosa te doribi koise first to. Tumi laga larai jiti kena thaka to lobole nimite hosa te khara koribi. Ishwar para tumi ki ki koise, tate dori kena khara kibi koise. Aru etu hosa janibi, tumi laga dushman to tumi ki bhoi lagi ase. Spy duita to ahai kena koise to. Tai khan ami khan ki bishi bhoi ase to. Bishi bhoi ase. Bishi bhoi lagi ase. Praise the Lord. Aru yate number 3. Etia to Jericho ke attack kuribole laga, etu battle harabole laga samai ahi jai ase. Ishwar laga plan te to already hari kena ase. Hoi na nohoi? Hoi na nohoi? Bacha khan, ajikali moi asurit laga to, bacha khan to blueprint question di de. Na? Poila to ami khan suggestion koi. Suggestion anibo. Aru suggestion kiman dibo, iman nahibo de etu to. Poila to, hoile ajikali to etu ahibo hoile to ahi jabo. Aru ena apna bi fail hoi jai kwa. Ami khan to 100 marks direct utu apply kore. Kun to ahibo najane, history to 27 chapter nishina thake to class 11, 12 te. Utu sob to Muhammad Azharuddin bar bohi kena Akbar laga khandan sob, takan laga kutta laga sob laga naam puri, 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 puri kena jabo. Eni karne pass hoi. Ajikali 30 marks laga internal lobo. 70 marks laga, sabi to eni karne bi fail hoi jai kwa. Ami khan Naga Christian ebi enika ase de. Naga Christian to question paper di kena bi fail hoi jai to. Etu koribi, enika fasting koribi, jiti jai jabo koi. Pastor, moi to naparibo lage. Ishwar pra dangor takan la gastric to banai di to. Moi to gastric to kona. Osor manu khan ki kobi? Syllabus di kena fail hoile nohobo de kobi to. Aya. Ami ala pusti manu ekta nishina nohobo lage de. Exam te cheating kurna likhise. Result dia din te ekjon manu laga naam tu duita paper te ase. Kenika ase koise, ekjon cheating kura tu naam tak bi cheating kurna likhise no. Sati khan ki kobi? Cheating nokoribi de kobi. Etu nohobo. Joshua chapter 3 verse 5. Pat ke pori dibo de. Joshua chapter 3 verse 5. Here we go. Joshua told people, "Consecrate yourself, for tomorrow the Lord will do amazing thing among you." Somebody tell your neighbor, "Consecrate yourself." Consecrate means set apart. Sapha kori kena, alag hoi kena rakhibi. Ketia tumi la jiban te dangor kam sabole mon jai, dangor miracle tumi la jiban te hoi jabole mon jai, sapa kuribi. Misa misi koa kotha koa tu rukhi jai jabi. Manu logote bohi kena dunia laga kotha koa tu jari de dibi. Crusade te stage banabole jaisile. Ekjon manu tu, moi tu poila para bi tai ke tu nichine. Ahi kena, apuni bi ki koi politics laga? Politics anise. Tai jana laga kobole mon ase tu. Hoile bi sabi tu, mutu laga atma para tai ke dhori kena ase. Bhutani laga atma para tai ke dhori kena ase. Moi laga mon te pratna kurina rakhise, Prabhu, apuni ke janibole nimite rasta dikhai di dibi de. Sabi tu. Kenika dangor manu laga te bharosa kuri kena, dangor manu nijor para jana te dhori kena, dangor miracle pabo. Impossible. Ete ekjon ahi kena thakibo pare aji. Kaho te jaise cancer diagnose hoi kena ase. Moi ke sabi koise uncle ase, sabole bi napare. Kile tai logote thaka laga atma biya para tu moi ke sabole napare tu. Apuni dangor manu ase, moi ke sabole paribo lage nohoi tumi. Pratna kura shuru kuribi. Cancer diagnose hoise, bikha tu rukhibole nimite aro tobacco khai ase koise. Jodi aji apuni ahi kena thakise koile tu, aji din ase de mon kurabole laga din. Praise the Lord. Hallelujah. Aji ami khan consecrate kuribo lage de. Sapa banabi. Kile hai, the Spirit of the Lord cannot dwell among the turmoil. Letera jaga te Pavitra Atma tu bohibole napare de. He is holy God. Usha kabar anamusha taka. Bishi pavitra ase. Etu karne consecrate kuribole ulai jai to. Kotha bishi nukuribole ulai jai to. Buji paise na nai? Kotha bishi hobole nidibi de. Ishwar dangor tumi la jiban te kam kuribole mon jaile, dunia laga kotha nukua hoi jai jabi de. Manu khan para tumi history najane, najanile bi eku nai de. Science tu najanile bi eku nai. Eku nai tu. Hoile bi Ishwar ke najani kena nathakibo de. Praise the Lord. Aru etu bhal ase de. Aya, ami khan kiman najane iman bhal ase de dunia laga to. Cancer ase koina jana para, yate phale pimples ekta ulaisile, olop dangor ekta pulaisile. Mame. Pule sabi to. Etu tu cancer tu nohobo la. Pimples ase etu. Pimples, pimples ase etu. Pimples laga baba, pimples. Ami khan cancer tu enika laga la mula para ami khan tu ase koina jana para. Poila tu ami khan dikhi dikhi na ama khan tu iman iman khula puli kena thaki de bosti bosti de. Aru ena bi jam kuri kena church te tai khan ni pratna kuri tai khan ni chur pra kile cancer ase koina najane tu samai de na. Hosa ase tu. Kunba tu ini yate puchi kena ini ase sai hat itu ase o. Bole ajikali dui din kata ekbar kotari pra kata tu suka nai koile tu mummy tu infection hoi jai ase bole la. Moi laga hat tu kati jai le. Dunia la kiman janibo iman bhoi ase de. Hoile bi Isor kotha kiman janibo iman takut pai jai jai de. Praise the Lord. Hallelujah. Isor kotha bishi janibi de. Amen. Moi puri jai ase next verse. 7. And the Lord said to Joshua, "Today I will begin to exalt you in the eyes of all Israel, so they may know that I am with you as I was with Moses." Aji apuni consecrate kura samai te Ishwar para tumi ke manu laga usor te introduce kuribole ase de. Ishwar laga bhabna ase tumi laga naam manu para jane bole nimite. Ishwar laga bhabna ase tumi ke exalt kuri kena tumi logote Ishwar ase koina janai dibole nimite Ishwar laga plan ase ho. Praise the Lord. Ami khan la pastor para loi kena ami logote ini ini kotha nokoi de. Ami toh sob para chutu wala mota majo te. Ami khan mota chuijon thaka ekjon morise. Panchjon ase etia bi. Moi chutu wala papa ama para loi kena moi logote ini ini kotha nokoi. Taikhan jane toh ami kon ase. Praise the Lord. Ami laga maiki ama papa ke call kurina aji morning pratna kuri dise. Dui hapta nishina taikhan ke yat aha karne pratna kuri dise. Oko una loudspeaker te rakhibi, moi pratna kuri dibo. Pratna kuri di dise. Ek din bi tai laga ama papa para honor nathaki na kotha nokura laga nai de aji ta. Ishwar para tumi logote tai ase koina manu khan ke janai dibo ho. Apuni la dada para, didi khan para, ama baba khan para chini bole ase. Tumi dwara parivar te blessing ahi ase koina. Somebody say, "I receive it." Amen. Bishi insult kuri kena ahi ase bola, biya nabhabi de taikhan ke. Tumi tu next Joseph la ase. Next Joseph ase aro. Joseph la, Joseph pa. Amen. Tumi ki pikiri kuri ase naki? Tumi ki kuribo? Chup chup thakibi. Koi ase naki? Moi la papa para koi thake. Moi la dada khan ki, "Hey, enika nokobi. Ki jane tumi laga bhai laga kheti di tumi hajira jabo pare de." Osabi de. Dada khan ki bi madad kuribole samai bi ulai jaise de. Ekta dada la bacha toh ani kena pohai di ase toh. Tala ama baba sabole la para bi bishi wala bhal wala ami khan sabole pari ase de. Misa koa nohoi. Moi la maiki la bhoni khan toh online di tai khan la hi sai thake puila toh. Etia toh tai khan la nasai kena tai laga hi sai thake toh sabi toh. Kele? Tumi ke Ishwar para recognition dibole ase ho. Consecrate kuribi. Dada khan ke chinai dibole ase de, tumi logote Ishwar la takot ase kona. Tumi laga pratna dwara ama toh bhal hoi jabo, tumi ke believe kura shuru hobole ase de. Tumi laga samai punchise kobi toh, neighbor khan ke. Aru kobi na, party thaka manu khan bishi obedient ase ho. Moi ke mane morom kuribi. Moi ke norokhi na enika sai thake toh thaka nai. Sati khan ke sabi ekbar, aru kobi. Ishwar para tumi ke janai dibole samai ase de, kobi toh. Can you say amen to that? Moi Exodus 19 verse 5 toh bishi bhal lage. Hey, sabi toh. "Now if you obey me fully and keep my covenant," Exodus 19:5 puri ase de moi. "Now if you obey me fully and keep my covenant, then out of all nations you will be my treasured possession, although the whole world is mine." Apuni tai laga kotha mani kena, tai laga covenant te thik kena thakibo hai. Ishwar para koi ase, dunia sob tu tai laga hoile bi tumi tu tai laga special treasure hobo koi hai. Aru sabi na special treasure ketia hoi? Ami tu watch tu dam tu nokobo. Hoile bi tusra ke tu watch aram para bishi dise de moi. Hoile bi etu tu moi side corner rakhi thake. Strap biya hoi jaise, kali change kurise de, notun howa para koa nohoi. Hoile bi moi tu bhal lage etu watch tu. Okay? Ami khan laga Dimapur din napa hoi jaise de enika laga. Etu karne moi tu watch tu biya hoile bi aru jai kena banabo, aru moi aru pindibo. Na, olop din hoise moi jai kena battery bi change hoi jaise, aru pindi ase. Moi digital watch khan bi kinise, etu bi bikiri kurise. Hoile bi moi etu tu rakhi thake tu, kile, moi bishi bhal lage tu etu. Ekta decent ase tai logote. Enika laga nohoi. Etu karne bishi bhal lage. Moi la maiki para bi, "Etu watch tu tumi hodai rakhibi de," koi thake. Kile, moi laga ekta treasure ase tu. Aru tu moi misa misi pilai na rakhi tu. Apuni khan jane, apuni khan suna laga ring nohoile bi necklace khan tu kinika hoi jai. Apuni tu ulabo, box chutu ekta te rakhibo. Aru locker te dali kena rakhibo. Utu bi pitta wala te lock kuri kena rakhi tu. To sabi tu, kinika tumi para tumi laga jewelry khan kinika save kurina rakhi ase. Ishwar para tumi ke tai la treasures bole enia bachai kena rakhibo to. Praise the Lord. You will be my special treasure possession ase koi tu Ishwar para. Hallelujah. Somebody say, "Thank you, Lord." Praise the Lord. 2 Chronicles chapter 16, verse 9. 2 Chronicles chapter 16, verse 9. Moi puri di ase. "For the eye of the Lord run to and fro throughout the whole earth to show himself strong on behalf of those whose heart is loyal to him. In this you have done foolishly. Therefore, from now on, you shall have war." Sabi to? Ishwar tu zamin asman pura te, from east to west, suku di kena tai sai ase ho. Kunba manu ki tai laga takut dwara, tai khan utu manu khan dwara, Ishwar la takut tu display kuribole nimite, dikhai dibole nimite. That's why I say the Lord want to show up himself through someone. Praise the Lord. Elijah tu sabi to, Baal prophet 400 tu shum, shum, shum kati kena jaise to. Pani dalibi. Sabi to, suka kuri jama kuribo lage ami khan to. Altar to jama kurise, banaise. Pani dalibi koise to. Pani dali ase. Etia cholabole ase de. Kile? Ishwar to bichai kena thaka bi cholai dibole pare kona dikhabole mon ase to. God want to show off his power through someone today. And he need a humble vessel. Sai ase, kunba ase na nai, loyal heart for me. Moi etu tu T-shirt te likhi na pindibole ase ek din tu. Ishwar para revelation ekta dise. Sing it. Loyalty is a royalty. Apuni Ishwar ke loyal ase naki? You are royal. Loyal manu bisari ase to, mon sapha manu bisari ase to, undivided heart, dunia ke adha dia, Ishwar ke adha dia nohoi, pura ka pura Ishwar ke dia laga, Ishwar bisari ase to. To show you, aji mon sapha kuri kena consecrate kuribi, we will see wonders. Sathi khan ke kobi, aji sapha kuribi. Kali wonders dikhibo de. Asurit kam dikhibo de. Come on, shout a praise to the lovely Lord. Shatakabara. Amen. Tumi la jiban te miracle hoi jabole ase de. Believe it. Miracle hoi jabole ase. Believe it. Consecrate and believe it. Consecrate and believe it. Wonders. Miracle. Ami khan ekta uncle mori ja pra tate jaisile. Bacha iman healthy ekta. Tala ama tu Sumi ase, baba tu Ao ase. Bacha handsome ase, koto Ao khan handsome ase, koi na koa ase, koi na bhabna nokoribi de. Iman handsome. Aru etu bacha tu aise, iman cool ko bacha hoile bi na. Aru koise, etu bacha tu pastor para pratna kori dia pasot te pa ase de. Praise the Lord. Bacha nathaki na thaka, Ishwar ashish kori dia ase to. Miracle ase nohoi? Etu karne tumi laga next miracle ase ho. Ek din ama para tate ekta bacha ekta to 8, 9 years hobo naki. Eneka duri kena ahi kena thakise. Iman sundur etu karne moi, no, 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 kona duri kena. Olop khilise, koise, ama tu ahi kena. Etu prayer home te ahi kena pa ase de. Praise the Lord. Hallelujah. Wonders God is going to work over your life. Tumi para bhabna nokura laga, tumi laga jiban te etu mohina para shuru kuribole ase de. As you prepare yourself, as you consecrate yourself. Number 4, last second point ase to. Pat ke poribo? The commander of the Lord. The commander of the Lord. The commander of the Lord. Nai. Moi Joshua 5 verse 13 puri dibole ase. Joshua 5 verse 13. Moi eneka puri dise. Now, when Joshua was near to Jericho, he looked up and saw a man standing in front of him. Joshua tu ketia Jericho osor te thaki jaise, tai upor te saisile, ekta manu khara kuri kena ase tate. With a drawn sword in his hand. Sword tu dhuri kena, tai tu khara kuri ase. Aru yate Joshua tai logote jai kena koise. Joshua went up to him and asked, "Are you for us or for our enemy?" Yate bale ekta secret ase, tumi victory jitibole nimite. Etu manu tu khara kuri kena ase, sword tu dhuri kena. Joshua ketia dikhise tai logote jai kena, "Tumi ami khan la side ase na, tai khan dushman khan la side ase?" koise. Ki jawab dise? Ami khan 14 poribo. Neither. Ekta bale bi nohoi, ekta bale bi nohoi. Praise the Lord. Aji Ishwar tumi laga side bale bi nohoi de. Aru dushman side bale bi nohoi. Are you here? Are you here? Ami la piche kobi. War jitibole nimite commander lage. Yate tai ki koise? The secret is this. He replied, "But as commander of the Lord's army, I have now come." Ishwar laga army laga commander ekta hoi kena moi ahi kena ase. Hey, you might be Joshua, but you're not going to win Jericho. You're not going to conquer Jericho until you have a commander of the army. Praise the Lord. Hey, mighty men and women. Joshua laga gifting pai kena khushi napabi de. You need to have a commander. You need to have a commander. Etu karne koise nohoi. Isaiah 30 verse 21 te, tumi khan left te jaile bi, right te jaile bi, ekta awaz para tumi khan logote whisper kuri dibo, right te jabi, yate jaile tu thik ase, tate jaile galti ase koina janai dibo koi nohoi. Aji etu commander, Holy Spirit, ami khan la majo te ase de. Praise the Lord. Hallelujah. Osor manu khan ke kobi, "You need a commander." Kunba tu kandi kena, "Yes, I have a commander, bad commander, my husband, my wife, my father, my mother, my brothers, my sister, married men and women of God." You are not the commander of your house. Tumi laga poribar jitibole mon jale, tumi tangka bisi dangor hobo pare. Tangka dangor di bharosa nokoribi, ekdin manga hoi jabo. Tuka khai kena suka hoi jabo ekdin. Buji paise na pa nai? Tumi dangor manu ase pare, officer ase pare. Hey! Paralyze hoi kena, cancer hoi kena, khotom hoi jabole mon nachale, tumi commander nohobi. Kele, tumi la dimag bishi chutu ase. Tumi la dimag pra muchu la digestive system tumi nabuji to. Nabuji to. Nabuji to. Leech, dimag to nai. Hoile kineka kon ase, kona tai chini kena khabole. Tumi ami nabuji to. You need a commander in your life. Prophesy to your neighbor. You need a commander over your life. Amen. Kene Joshua tumi utise, tumi kot phale ase de? Moi kot phale bi nohoi. Hoile bi moi Ishwar laga army laga ekta commander hoi kena moi ahi kena ase yate. Aji yate Holy Spirit ami khan ke command kuribole ahi kena ase de. Say it, "Commander, allow me to process in your purpose. I surrender in Jesus' name." Amen. Praise the Lord. Ishwar pra ekta kuribole napara laga janibole mon ase na nai? Tai haribole napare. Tai haribole napare. Tai la glory karne na, tai chucha chuchi kuri de. Tai la glory karne na, tai chucha chuchi. Moi nidibo roki. Idol khan ke moi la glory nidibo. Tumi laga suku sabi, moi banaise. Tumi dikhi paise naki? Moi banaise. Moi ke wapas ahi kena thank you kobi. That's all. He will not share his glory. I am God. I am who you say I am. I don't need to explain to you who I am, but I am who you say I am. That's what our God says. Praise the Lord. Our God is a mighty one. Our God is mighty one. Praise the Lord. Moi John 15 verse 40 puri dise. Patki. Awo tu nasa mali Joshua 5:14 puribo first. Otu pasal next wala puribo. Moi continue puri dise. But as commander of the army of the Lord, I have come now. Then Joshua fell down, face down to the ground in reverence and asked him, "What message does my Lord have for his servant?" That is the secret. Ketia tumi larai sob jitibole mon jai kena ahe, Ishwar ke hudibi, moi karne kuribole la ki ase? Ekko message ase na nai? Then and there, tumi laga blueprint release kuribo to. Tumi ki kuribole ase, janai dibo to. Moi aji to kobole mon jabo ena aha nohoi de. I said the Lord was telling to me about this. Buji paisa na nai? Moi koshish kuri. Prabhu kali prachar ki kuribo? Ishwar pra Saturday morning te moi ke dikhaise, bacha khan iniquity pra bandi kena. Atma te suka banda kha samai te, kinika Satan suka jaga te kam kore, Ishwar pra moi ke dikhaise, bacha khan logot te ahi kena prachar kuri dise. Badmas manu ekta mon bhangi kena kanda shuru hoi jaise. I always want. Church te ahi kena ki prachar kuribo? Ami khan jana to bishi ase no? Hoile bi utu nohoi to. Aji ki dorkar ase Ishwar jani jabo. Ishwar pra moi ke koise, manna kha pra bishi khushi napabi de. Tumi manna kha tak tumi aro promise land puncha nai. Manu la favor di thaki ase na ki? Khushi napabi. Ketia tai khan laga mati pra ula kha shuru jaise, tai khan laga manna rukhi jaise koi to. Ek din tumi laga nijor hath pra ulai kena kha laga din bi ahi jabole ase to. Ishwar pra ami khan ketia engage hoi, tai secret to reveal kuri do. Bow down, face down kuri kena, prostrate hoi kena, bow down kuri kena, "My Lord, moi karne ki message ase?" kobi koise no. Say it, "Lord, moi karne aji ki message ase?" Amen. Hey, sadi bhai bhoni, dada didi khan, ama baba khan, larai bishi dangor apuni laga age te ase na ki? Bacha etu drugs kora chara dule chare. Etu modu kha pra sob ghor tu luti kena jai ase. Bishi dangor larai age te ase na ki? Army of the Lord, commander tu ahi kena ase de. He want to help us. Hoile bi aji ami tu bow down kurina, moi ki kuribo lage hudibo lage de. Utu ketia hudibo? Isor pra instruction dia de ekta bi mistake nohobo. Praise the Lord. Kele, tai pra ekta kotha koi dia tu tai laga meat tu thaki na, ki thaki jabo kotha. Every word God says shall fulfill. Can you say amen to that? Praise the Lord. Hallelujah. Therefore, rejoice in the Lord. Khushi pabi de. Aji Isor pra ami khan logote secret janai dibole ase de. Moi puri ase. John chapter 15, verse 4. Here we go. Remain in me as I also remain in you. Yate koa toh, moi tumi kun logot bi nai koise tu na. Aru pastor tu toh chapal khuli kena ahi kena, tumi kuntu jaga te khara kuri ase, tate holy place ase koina Joshua ke koise, commander of the army pra. Yate hai, ami khan hi commander logote jabole ase, commander ami khan logote ahibole ase de. Ishwar logote ami khan jabole ase. Yate koise, "Remain in me." Apuni larai sob jitibole mon jale, Ishwar logote thakibi. Larai jitibole mon ase na nai? Ase na nai? Olop jor pra kobi. Larai jitibole mon ase na nai? The secret is this. Remain in me, Jisu pra koa toh. Remain in me. Moi logote thaki jabi. Koi ase nai? Yate koise, moi puri ase aru. Remain in me as I also remain in you. Kinika moi tumi logot thaki, itu nishina tumi moi logot thakibi koi. Amen. Praise the Lord. No branch can bear fruit by itself. Ekta branch tu, na ghas tu na thaki na tu branch ekla pra bear kuribole na paribo. Utu listen dangor ase de etu. Bhabna kuri sabi. Apuni tu branch ase. Jisu logote connect nokori na birai ase na, etu karne suka suka hoi jai ase to. Puisa la rasta nokori kena birai jai ase to. Boyfriend tinta logote birai ase, tinta para bi chari dise to. Aru brother to apuni tu, huh? Sahara desert nishina bhuka pyasa ase, maiki pabole nimite. Hoile bi napai to kile? Branch ekla birai ase to, branch ekla. Bishi touch hoi jaise. Revelation baba to tu dia ase de. Manu na asa de bi ase to. Kile suka? Ishwar logote connection na thaka pra. Moi kile suka koa samay te apuni khan sob pra kobi, Ishwar logote connection na thaka pra. One, two, go. Kile suka? Bahar khan kinika hat jaise. Takor nishina hoi jaise na hat na thake na. Nahi, aru ek bar. Kile suka? Connection na thaka karne. Etia bi kotha namane connection nai tu etu. Suki jai jai tu. Branch cannot bear fruit by itself. Ketiaba bi branch tu tai ekla bear kuribo naparibo koi de. Aru Jisu pra ami khan age pra puri kena ase, "I am the vine and you are the branches." Verse 5 te ketia sai loi, "Hey, you can do nothing apart from me." Moi thaka nai koile tu tumi naparibo koi tu. Etu karne napara karne larai hara, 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 hara. Ama yate ekta ahi kena thakibo. Tai la bacha class 12 years ase. Church Sunday school te last year ahi thaka naha hoi jaise koi. Etia toh 12 years bacha ke bi sabi toh rule kuribole di ase toh. Ama ki koise, "Tini kini 12 years la bacha ke bi control kuribole di ase tumi. 18 years hoi jaise koile tumi ki kini kobo tai pra?" Ora didi ki kali dia nishina bi moi koise. Sabi toh. You can do nothing. Kile success nohoi? Apart from me, you cannot succeed. You can do nothing. Praise the Lord. Ami jiban te na asuri laga toh etu hai. College te bi iman sundur thaka nai, manu para bi propose nokora nai. Utu manu khan toh success hoi kena moi bhal manu logote sati hoi kena dikhi. Hoile college te shining bell. Sob manu la girlfriend hoi jaise toh ba. Aru aji toh hoile toh kunba manu eman success hua nohoa manu khan ke sati hoi kena ase de. Chokra khan bi enika. Eman sundur toh nai. Hoile bi eni eman mind bi sharp nai. Kono rokom, kono rokom suta di tandi kena pass hoi jai na. Hoile bi success hoi kena ja moi dikhi de. Kile tai khan la jiban te sundur te confident rakhibole napare. Handsomeness nai tate confident rakhibole napare. Etu karne Isor ke pratna kori na kori jaise. Aru Isor tai khan ke success di dise. Sabi toh. Kiman musician, ami khan iman fancy kuri kena iman admire kurina sai thakishe. Aji tu Naga manu enika laga nai. Musical profession te iman set up kuri kena, zoom kurina thakina, example ekta thaka laga jiban iman nai de. Kunba tu ase, hoile iman nai. Kile, ami khan Jisu pra set alag hoi kena, ami khan fruitful hobole koshish kuri na. Please don't do that. Amen. Praise the Lord. Say, obey to the commander. Can you say amen to that? Praise the Lord. Moi Joshua chapter 5 verse 15 puri di ase. Okay, nay. The commander of the Lord's army replied, "Take off your sandal, for the place where you're standing is holy place." And Joshua did so. Etu commander pra koise, "Tumi kuntu jaga te khara kuri ase, etu pavitra ase, etu karne sandal khuli dibi." I want to tell you this. Ami khan la spiritual example ekta ulai kena moi kobole mon ase, revelation ekta. Ami khan kuti jai, ami khan la juta, ami khan la sandal bi letera tu ase de. Aru yate ja pra ami khan la confident tu thaki jai. Juta pindishe koile tu khata te bi chupai chupai kena jai tu, "Ai, moi age hobo, moi juta pindi kena ase, apuni rasta banai kena jai tu." Apuni aji jitibole mon jai de, release, loosen up, remove your confident sandal. Can you say amen to that? Tumi kuntu purana jaga te jaise, purana adat te jaise, chari dibi. Khuli dibi, kile kuntu jaga te Isor kam kuribole ase, utu jaga tu holy ase de. Amen. Aru utu jaga te tu jitibole ase. Can you say amen to that? Amen. Number 5 te jabo. Last point. God has a winning strategy for you. Last point for today. God has a winning strategy for you. Joshua chapter 6, verse 2. Ami khan pat ke puri dibo. Nai. God has a winning strategy for you. Kon bi aji pra ami khan larai ekta bi naharibo de. Bahar thaka manu khan bi bhal pra hunibi. Ekta larai bi ami khan naharibo. Apuni khan najane, etu ministry te ami khan pastors khan bi, counselors khan bi, ami khan bohai rakhi kena, etu ase de, enika ase de, enika ase de, sikhabola tu sikhai kena ami khan ahe de. Worship team khan hobi, kon bi hobi, etu ase de, etu ase de, Ishwar la plan etu ase, etu tu nohobo lage de. Bohai kena rakhi kena samjhai kena ami khan jai de. Kile? Utu thaka nai koile tu sob manu advantage loi lobo. Aru Ishwar laga kingdom tu Satan pra support kori dibo. And we don't want that, right? Ekta brother pra koise. Ekta uncle pra. Etu ministry tu bishi age jabole ase de. Ami tu dikhi pai jai ase. Whole Dimapur tu Ishwar pra apuni khan la hath te di kena. Sabi to, tai to ami khan la church member nohoi de. Praise the Lord. Ishwar seva kura manu ase tai. Ami khan kuntu nidikhi manu pra dikhi ase de. Praise the Lord. Hallelujah. God's plan never fail. Praise the Lord. God's plan never fail. You are not a mistake. Ama baba shadi nokorila tumi bacha pa hobo pare, hoile bi hey, mistake nohoi de tumi. Ishwar laga bhabna pura tumi logote ase de. Manu pra galti hua tu sita banai de Ishwar he ase de. Ami khan la mess pra message bana tu ami khan la Ishwar he ase de. He is the one and only God. And no one is possible. No one is able to do that. Kon bi napare etu, ami khan la Ishwar he pare. Somebody say, "Thank you, Lord." Woo! Praise the Lord. Moi Joshua chapter 6 verse 2 puri di ase. Then the Lord said to Joshua, "See, I have delivered Jericho in your hands." Sabi to, Jericho te larai di jana hai. Aru koise, "Ami tumi ke already deliver korise," koise to. Amazon pra order kura, delivery boy pra deliver korise na kora nai? Korise na kora nai? Korise na kora nai? Korise to. Deliver korise to, tumi laga hath te ase na nai to? Dukan malik pra potaise na pota nai? Pongchise na pongcha nai tumi laga hath? Etu tumi laga na manu laga ase? Tumi laga ase etu. Etia Joshua to war te ja nai, "I have already delivered." Mane, victory is won. Praise the Lord. Hoile bi hey, kinika hoile jitibo tu janibo lage to. Strategy janibo lage to. Etu karne, Lord, tu thik ase. What is the message? Tell your neighbor, "What is the message you have received in this season?" Kiba na kiba tumi receive kurina thakibo de. Utu prai tumi give up nokori kena ase de aji. Ishwar utu ashish kori bila ase de. Sabi to? I have delivered. Itu past tense ase de, delivered to. Already moi deliver korise. Chiti di di tumi laga hat di di dise. Itu tumi laga ase. Di dia koi dia laga. Along with its king and its fighting men. Raja tak bi aru tai laga larai kori dia army tak bi tumi laga hat di already di di dise. Di dise koi, "Oi, itu moi laga ghor ase, olabi." Itu laga condition ase etu. Tumi laga, tumi logot etu ghor tu di dise to. It's already delivered. Buji pabole koshish koro. Instruction di dise, blueprint di dise. Kenika hole itu delivered hua laga to fulfill hobo. Tumi laga jiban te cancer to, bimar itu biya to, kenika laga victory hoi kena utu jaga, hallelujah, Ishwar pra hosa bi di dise re, koa laga, kenika pongchibo koile to, the secret message. Kenika hoile instruction dia shuru hoise. Apuni khan arm dura manu khan duri kena, aru prince khan select kuri kena, march kuribi koise. Every day ek bar ek bar 60s march kuribi, aru 7 day dia aru march kura samay ki kuribole systematic instruction di dise. Ami la piche kobi to systematic instruction. Ami khan aji systematic instruction napa manu khan, ami khan aji problem hobole ase. Kenika laga? Ekta uncle ki koise, etu dawai kha samay nakha agote hili kena khabi de koise, dawai tu khuli kena table te rakhise. Tai hili. Tai hilibi koa nai, dawai tu hili kena khabi koa ase no. Systematic instruction follow kuribo lage aji. Etu karne hey, I'm so sorry, moi yate samay bishi lobole naparibo. Ami bishi samay jai ase. Ishwar secret awaz hunibo laga atma banabi de. Utu wana gol na larai ni chidi bo tumi khan. Ami khan Ishwar laga awaz huni kuni na jai ase. Utu hoi kena jai kena be kitiaba dole to mon bi hari jai jai de. I will tell you some of the story. Nai. Joseph ki sapna di koise, Joseph uthibi. Maiki aru bacha loi kena Egypt te jabi koise. Utu rati uthai kena bacha ke loi kena Egypt te jaise. Kele, Herod to wise men khan to wapas aha nai, itu pra kosa pra bacha sob to mora bole ase to. Bacha to mori bole thakise to. Ishwar laga strategy buji pa nai bole to. To kenika winner ho jaise takan? Kenika mora bole para nai to chuma pra. Ishwar pra secret to dise to, instruction to dise to. Can you say amen to that? Naaman. Kunba Naaman yate thakibo, bimar dukh. Hey, apuni thaka laga, apuni laga ghor te thaka laga mini pra tumi ke rasta dikhabole ase de. Kotha manibi. Kele, God can use anybody. Balaam logote donkey pra kotha koise, tumi ne dikhi age te angel sword dhori kena ase. Enika ignorant nohobi, donkey pra tumi laga gahori pra pratna kura shuru kuribi kobole laga samay narukhibi. Buji paise na ma nai? Makeup kuribole jane, atma te makeup kuribole najane. Tumi laga murgi pra, ki nache. Murgi pra kotha kobole nimite narukhibi. God will speak to you with a strategy. Tumi leprosy ase naki? Tumi laga ghor te thaka mini, utu Israelite ekta chukri pra, ami khan Israel te tu prophet ase, tai pra tu hitu changai kuribole pare de. Tate vishwas kurina chaise de. Aru prophet pra bi tai la servant he pataise. Aru tai tu man of authority ase to. Aru mini pra ahi kena tai logote, ganja pra ahi kena tai logote kotha ase, mini ganja pra ahi kena. Bhal nalagibo de, Naga manu pra. Tumi la sir kote ase? Etia ahibi kobi. Apuni force hoile, sir ahi kena pahunchibo, healing ahi kena napahunchibo. Tupi saise Jordan River te. Tupi ase, clean nohoi. Alchi lagise. Hoile bi kuri sabi na, kurise koile tu hoi jabo hobola. Kuri saisile, pam! Sapa hoi jaise to. Baby skin nishina hoi jaise. India manu hoile to, ye muskura jayega. Advertisement bi olabole asile. Enika la heal hoi jaise koa. Instruction. Sapna te ahibole ase de. Atma te sensitive thakibi aji pra. Instruction dibole ase de. Moi apuni khan logote ekta kahani kobo ami khan laga. Moi la maiki tu bishi pit bikhai kena dukh hoi thake. Moribo nishina hoi, tai tu mora he bhal ase bi koi thake. Hoile ami khan jane kitia manu ekta dukh bishi hoi jai. Utu aram hi wish kuri de. Tai tu enika hoi thake doctor logot bi najabo koi, alchi lagi koi. Aru tai tu enika laga samai jaise, last te bishi pain ahi jaise. Doctor logot bi najabo. Moi koise, jabo to ahibi la koise. Najabo koise. Moi utu din jari dise. Moi pratna kurna humaisile. Tilai ekta te moi duijon bohi kena, tilai ekta te moi tani kena mountain te jai ase. Aru enika edge ase. Aru etu turning tu hoile tu enika turning bi bhal hoi. Yate jabo aru enika L turning ase. Aru tate para girise koile tu khushi pache bole nohoi. To moi etu tana kena enika jai tara tari kurna kenika hoina jai na moi tai ke koise. Apuni bimar ase, dukh ase hoile bi, apuni ulai kena takaile ami duijun etu cross kuribole paribo de, koise moi tai ke. Tai ke koi kena uthi jaise moi. Moi morning te kneel down kurna pratna kurise aru tai la hath dhurise. Moi tumi logote atma te ekta kotha kobo, hunibo na nuhunibo koise, hunibo koise. Tumi laga madad moi lagi ase de. Tumi moi ke madad kurile ami duijun etu jaga par kuribole ase. Moi logot thakibo na? Thakibo koise. Moi etia hospital jabo, appointment banai kena ahibo de. Acha, koina moi jaise. Moi jai kena, moi kenika koise exact kobo de. Tate counter te bohi kena thakise. Moi la maiki bishi doctor logot jaise. Aru tai tu enika ase. Etu karne best doctor ekta di dibi de ami khan karne koise. Doctor Subhadra laga naam di dise. Aru jaise. 9 days hospital te bohi kena aise. Operation hoi kena pura completely healing hoi kena wapas ahi jaise. Praise the Lord. Kele, etu larai tu jitibole nimite Ishwar secret tu kobo to. Moi la maiki para, "Najabo," koise mane, "Kun karne koise, tumi karne, moi morile bi ki, moi ki nuksan ase?" Jabole thakise tu na, manu manu hoile bi enika nohoi to. Ishwar para ki awaz whisper kuri de, utu para ek din dangor miracle hoi jabole ase. Hoile bi, moi la jiban te bi hara laga din bi thakise de. Last year, the same samai te. Ishwar para moi ke koise, "Apuni la paribar dwara ekjon manu hatibo laga. Moi ke manise, moi logote vision bishi thaka karne, tate lagi kena moi logote laga nai." Moi la maiki ke huti kena moi koise, "Moi tu 2 hapta pura bimar ase. Moi nomoribo," koise. "Ki enika pagla nisina kotha koi ase," koise. "Moi nomoribo," koise. Kele moi tu torment hoi kena enika laga, moi tu moribole samai ase koina. Utu samai te ami khan la pastor tu hoile tu formal dress pindi kena tai kali nuthile koina enika la thaka samai ase de etu. Maiki ke etu mati tu church laga ase, etu church ke dibole ase, enika ase koina bhag kuri kena tai humai ase de. Apuni khan kun ke bi koa nai, hoile moi aji koi ase. Sabi tu. Enika laga ami khan la ghor te bishi pressure ahise. Utu samai te ki hoi jaise, ami khan naparibo nisina hoi jai jaise. Hoile bi ki hoi jaise? Ami khan pratna kura para pastor tu bachise. Aru moi bimar hoi jaise. Moi bimar hua samai te bishi dukh. Moi bimar hoi kena moi nomoribo koina vision tu pa pastor de. Aru Ishwar para ekta vision dise. Kuntu ekjon manu para bi confirm kuri dise, Jalukie para. Tumi laga ghor te ekjon manu moribole ase de koise. Hoile bi moi takut nai. Fasting karne organize kuribole takut nai koise. Organize nohoa samai te achanak morning te, "Oh, tumi sing it." Tumi laga ghor te bad news ahi ase. Tumi laga maiki pali dwara, tumi laga pali dwara. Uthise achanak call ahise. Tumi laga dada morise koise. Aru moi maiki ke koise, moi jabo koise nohoi. Moi dada laga ghor te dui bar jabo koise nohoi. Moi bimar hoile bi, gari cholabole napare, hoile bi jabo koise, dada bimar ase koine na. Moi ek hapta nishina kotha koa nai de. Kile moi ja nai. Moi chui dise koile tu tai aji tak bi jiban thakibole ase to. Ishwar moi ke koise, hoile moi komjori thaka pra. Aru maiki te bi olop chaotic thaka nai etu karne. Dusra samai te maiki pra hi tani kena jai moi ke. Jabo, jabo koina. Tui par tak khoi kena. Najai kena moribole dise de. Etu karne moi last year ministry te ahi kena koise, Ishwar para ki kuribi koi, moi ahi kena kobo, kon bi awaz nolabo. Ishwar para ki kobo, sab koribo, kon bi awaz nolabo. Koina moi ahi kena, Ishwar para awaz koi kena moi namana para moi la dada harise. Aru moi haribole mon nai. Moi koise de. Dada morise, ek mahina hoi jai ase. Duijon manu moribo koise moi la ghor te. Ara, tare uthi kena call kura shuru jaise. Duijon manu moribo koi ase, aru Ishwar tu koise. Fasting kura shuru jaise, 3 din hoi jaise. Fasting khotom hoi jaise, ami khan, moi 6 din wala fasting ja samai te. Achanak khobor aise. Moi laga dada tu Dibrugarh te master hoi kena loi jai ase koise. Utu same din te moi la bhunti laga mota kidney failure hoi kena Mokokchung te diagnose nohona same rati te Sunday te punchise. Aru utu samai te ase de, moi la maiki para call kurise, moi hospital jabo lage naki. Sabi de. Tuita bi mora nai de. Ishwar para moi ke sabak dise. Chui tuita ase. Ekta tu chulai kena rakh banai de, ekta chui chulai kena nutun banai de koise. Pakala nishina kandise tu. Lord! Itu chui tu ami khan rakh bana laga nohobo lage, nutun bana laga chui hobole dibi, koina kandise de. Moi laga brother-in-law, December 31st te kidney operation loi kena aji tak bhal ase de. Praise the Lord. Moi la dada mal su kana muk tira hoi ja to bhal ase de aji. Praise the Lord. Battle tu jiti kena ase. Utu jita laga strategy tu mani kena jaile ami khan ekdum bi failure nohobo. Sob manu khara kuribo de. Worship team, let's come to the stage. Are you ready, church?